bahayanya persoalan-persoalan yang ada di alam mukasafah dan bahayanya makhluk-makhluk yang ada di alam mukasafah. Seluruh salik wajib melintasinya. Seluruh salik wajib melewatinya. Hanya golongan-golongan yang Allah kehendaki yang bisa lolos dari alam mukasafah lah yang akan bisa sampai ke alam musyahadah. Dan banyak golongan-golongan yang tidak sampai ke alam musyahadah. Itu dikarenakan mereka si salik terjebak dan hatinya terbuai dengan janji manis yang disampaikan oleh makhluk-makhluk di dunia mukasafah. Bapak Ibu, bukan perkaranya dunia itu disebut dunia itu hanya ada di alam muhadharah saja, ndak. Alam muhadharah niki alam kasunyatan. Alam yang bisa panjenengan lihat dengan mata fisik ini. Bukan hanya ini yang berbahaya. Akan tetapi di dalam alam mukasafah yang Allah buka mata ainiyah, mata hati Anda, itu pun juga bahaya. Letak bahaya itu hanya dialami dan berlaku bagi orang-orang baik abid maupun salik. Kalau abid sudah jelas, tapi kalau salik, jikalau bidayahnya suluk itu keliru, maka mesti bahaya. Apa isi di dalam alam mukasafah itu pasti bahaya. Saya katakan bahaya adalah menjadi penghalangnya si salik untuk bisa sampai ke maqam musyahadah, maqam ma'rifatullah. Ini yang kami sebut sebagai bahaya. Tapi ini tidak akan berlaku bagi golongan si salik ketika suluk bidayah suluknya itu benar. Dan itu nanti akan kami jelaskan di dalam kitab Qalbun Musyrikun. Kita pagi hari ini akan membahas Qalbun Mudlimun. Jadi golongan hati yang gelap atau terhalang. Lewat apa? Lewat pada malam ini sudah sampai pada pembahasan yang 18 ahli karomah. Halaman 38 pasal 18. Ahlul karomati faslun iku iki fasal kang jelasake iku ahlul karomati, ahli karomah. Karomah itu bisa Anda dapatkan lewat cahaya merah boleh, lewat cahaya putih juga boleh. Kalau cahaya merah
disebut api kalau api ini berkenaan dengan jin atau iblis. Kalau cahaya putih berarti malaikah. Terserah Anda menginginkan cahaya mana. Sebab cahaya tidak hanya cahaya putih, laksana senter pakai baterai, itu cahaya putih. Untuk melihat jalan, ya bisa. Untuk mencari ayam kita yang hilang juga bisa. Untuk mencari melihat orang yang tidak bisa lihat juga bisa. Cahaya merah juga begitu. Dari api bisa memunculkan cahaya sehingga Anda ketika saat mencari apa yang hilang bisa ketemu, bisa terlihat. Bisa terlihat, sama saja. Cuman aja kalau cahaya merah mudah mati jikalau kena angin. Nah, angin mati. Kalau cahaya putih gak mudah kena angin, gak mudah mati. Anda bawa sentolop atau senter di tengah-tengah badai topan, tetap aman, gak akan mati. Kena angin puting beliung tetap nyala. Kalau cahaya merah korek api mati. Tapi semuanya duanya itu bisa mensifati gelap itu jadi terang. Pilih yang mana monggo kerso. Artinya untuk mendapatkan karomah biasanya pandangan syariat itu harus jalur malaikah. Iki disebut karomah. Tapi kalau kau jalur merah, jin atau iblis, ini bahasa orang Jawa disebut ilmu hitam. Ilmu hitam. Itu syariat mengatakan istidraj. Nah, kalau cahaya putih hidayah. Ini kalau kita masukkan kepada keterangan sudut hakikat, kedua-duanya istidraj. Karena ini yang menerima anugerah itu golongan kita al-ubad, ahli hijab. Jadi nggak bisa sampai pada Allah. Cuman yang kelihatan itu makhluknya aja. Bahasa kita pada saat ini disebut karomah itu kalau jatuhnya di ulama secara syariat. Kalau jatuhnya di nabi berarti mukjizat. Gak ada bedanya sebetulnya itu. Pandangan syariat loh ya, pandangan syariat. Fi marhalatil bulughi iku ing dalem masa dewasa. Yuridu utawi duweni karep aksarul basari ing akeh-akeh manungsa. Apa ayakuna yen to ana indahum iku indahum ing ngersane nas atau basar apa ilmul karomati ilmu kejadukan atau ilmu karomah au ilmu difai anin nafsi atau disebut ilmu kanggo ngamanake
anin nafsi saking awak dhewe ni dhewe, atau ilmu bela diri. Wa yuqalu lan den ngendikaake atau yang dikatakan annahu sak temene ilmu iku ikhtiyatun bisa njaga idza fa'alat tatkalane agawe bina kelawan kita sapa ahadun wong agawe ma ing apa yusi ukang agawe ala sapa man ilaina maring ingsun kita. Ketika kita masa remaja dulu Bapak Ibu, khususnya yang laki-laki biasanya, kebanyakan kita manusia itu pengen banget punya ilmu karomah, pengen banget, sampai minta ijazah itu ijazah ini, macem-macem bentuk ragamnya. Di dalam ilmu tentang kejadukan, ilmu tentang kesaktian, ilmu tentang apa yang tidak bisa diterima oleh akal, kebanyakan manusia di saat masih remaja itu suka dan ingin memilikinya. Atau paling tidak ilmu bela diri, ilmu untuk menjaga diri, yang katanya untuk jaga diri kita bila mana ada orang lain yang berbuat jelek pada kita. Itu sebetulnya itu alasannya nafsu, Pak. Cuman kita nggak tahu. Hati kita begitu waktu remaja, waktu seperti jenengan wis sepuh-sepuh nih sekali mata itu wis orang ngono. Tapi kadang-kadang sih masih muncul itu, masih muncul. Bukan persoalannya itu enggak boleh, enggak. Bukan persoalan selamanya itu menjadi kepentingan nafsu, ya enggak. Apabila hati panjenengan bisa menempatkan diri terhadap keakuan Allah, maka no problem, nggak ada masalah. Cuman para kekasih Allah itu sudah nggak mikir masalah kuwi, ben wis sak melaku-melakune wae ngono, biarlah jalan dengan sendirinya. Ngatan pun walakin hada lan tetapi ini opo hada iki kola dawuh ning dukur mau, yaiku berupa yuridu aktsarul bashar lan seterusnya. Huwa yang hada iku mujarradu sababis sahwati fi anfusina faqat. Iku mujarradun mung hanya alasan sebabi nafsu fi anfusina ing dalam diri kita fakot, hanya alasannya nafsu aja Pak. Itu semua asli nih, kok sadar ya ora gelem pada saat itu. Berhubung kita belum sadar, akhirnya iya iku penting. Nah, apalagi nanti karomah itu ningkat untuk kemaslahatan, untuk bisa membantu umat. Contoh, untuk pengamanan orang lain, untuk kesembuhan orang lain dalam sakitnya. Ini kalau hati Anda tidak bertauhid, kita dihukumi Allah berlindung di atas agama tapi dalam rangka mencari keuntungan. Son cocotmu ngablak ae
Kui kok iso ngomong ngono, masalahnya aku ya pelaku. Lho Pak nyuwun sewu Pak, kula pelaku niku mulai tahun sebelum tahun 90. Sebelum tahun 2000. Berarti sebelum saya nikah iku nikahi 95. Berarti iku wis melaku. Ya Allah, ternyata kami ngapusi umat. Nggih ngapunten lho Pak. Sampeyan eling zaman ninja tahun pinten niku? Pinten? 98 ya. 98 nggih. Padahal saderenge kula nikah niku 9 gansal. Itu sudah terjadi sanjipak. Sanjipak. Pinten san niku, Pak? Nji iku berapa? Pak iku piro? Ora paham ya? Jadi iki pasal penipuan. Ngeten contoh mawon. Contoh niki. Ada seseorang memesan sesuatu. Niki di luar akal loh Pak, di luar akal. Dulu itu yang sering terjadi itu penugasan tentara kemana, misalnya ke Aceh, dalam apa di daerah konflik ngoten Pak. Padahal itu saya laksanakan hanya sejam. Aku bilangnya apa? Wis kula minta waktu tiga hari ya. Sawara posone iki. Ngoten. Oh nggih Gus. Padahal 1 jam bisa itu dilaksanakan. Otomatis orang menunggu kan lama Pak. Lama. Nafsu nih ngomong ini. Biar apa harga yang saya sampaikan itu pantas dengan garapane 3 hari, padahal hanya 1 jam tuntas sudah. Lus tak akui mohon Pak itu kesalahan. Tapi kalau saya kembalikan ke bek murtabek nggak apa-apa. Sana ikhlas, sini ikhlas, enggak apa-apa. Boten napa-napa. Wong enggak ada unsur penipuan secara syar'i. Kanjeng Nabi kan sampun dawuh. Halalullahil bai' wa harramar riba. Allah utawi Gusti Allah halalur riba, ar-riba menghalalkan al-bai'a wa harrama lan ngaromaki sapa Allah ar-riba ing nipu. Lah wong mriku mboten merasa kok tipu, kula mboten nipu kok. Nek nipu gini, nek nipu pun iki regane sakmene faedahe ngene, terus gak cocok faedahe berarti nipu. Saya lolos dengan hukum syariat, lolos. Gak ada unsur penipuan. Menipu kadang-kadang berhubung saya adalah orang sipil Pak, minta dicoba tak bedil, ya tak golekno bedil manuk iku sing ukurane 5,5, tak deleh ndase ngoten, nek bolong ya berarti gagal ngoten toh, gagal. Kadang-kadang itu Pak, tembak manuk tak iseni peluru temenan, bukan peluru, mboten peluru karet, peluru temenan sing muni dor niku lho. Peluru napa niku? Peluru api nggih. Kan kalau tembak manuk itu kan angin toh. Angin terus peluru niku gotri ya dah. Itu bedil manuk tapi tak isi kaliber pinten niku? Sing biasa FN 9 kaliber 9 kalau nggak salah.
Sampean ya bingung ndelok kok iso peluru sakmono dilebokno, peluru sakmono dimasukkan bolongan semono lah, gak mungkin toh. Gak mungkin. Lho nyatane ku muni kok. Nyatane nggih bedile mono iku muni tawar ngoten nih. Lah ya udah. Makanya saya tadi katakan karomah itu nggak bisa dipikir coro akal. Lah seperti itu Pak. Lah otomatis bayar piro ae gelem ngono pokoke ana. Tapi kula oleh mbujuk cara hakikat mboten nemen-nemen to Pak. Tak sesuaikan dengan kemampuannya. Jadi cara tiyang mara niku dompetmu ana piro ngoten. Nek ana 500 ya 500, nek ana 1000 ya 1000. Ngoten. Dadi anake pinten nek dompet mau. Nek anake 100 ya 100. Jadi tidak israf, ngoten lah. Tidak memberatkan pada yang lain. Tapi hakikate ya nipu. Nipu. Lah iku nggone Gusti Allah kok diaku-aku. Lah ngoten to. Lah ya to nipu. Lah ngoten niku ya belum sadar Pak kita Pak, belum sadar kalau kita salah di mata Allah. Ngaten. Ya wis, minong ketebusane ya iku mau kita harus uzlah khalwat dan melepaskan seluruh apa yang tadinya kita miliki kita lepaskan. Fa in hunaka mongko sak temene iku ing dalem mengkene bil fi'li kelawan agawe apa ardon ghordon ana tujuan khofian kang halus li syahwati keduwe nafsu wa huwalan khali utawi ghordon iku antakuna yen to ana sira iku mutakabbiron muncul sifat takabur wa mukhtaroman lan muncul sifat supaya disegani wong likasrim minan nas maring kebanyakan saking manungsa. Dengan adanya kita mendapatkan karomah itu, kita tidak sadar kalau itu hanyalah alasan nafsu dalam diri kita yang tadinya kita untuk jaga diri, untuk menolong orang, untuk manfaat maslahah umat, koyok-koyok ngono. Tapi sebetulnya itu adalah alasan nafsu di dalam diri kita masing-masing. Yang nafsu itu ada tujuan yang terselubung Pak. Apa? Supaya muncul hati kita itu bersifatkan takabur dan diwahkan orang lain. Bisa hati-hati sampean. Tapi bagi hati jenengan kali kula sebelumnya kok sudah misalkan sebelum datangnya hal itu kok hati sudah tertata tauhidnya pada Allah, mboten terjadi seperti itu. Andai kata terjadi, maka Allah pasti akan melepaskan jeratan tersebut. Kalau kita tidak akan pernah mau untuk sadar diri, Allah tidak akan pernah melepaskan jeratan itu, malah ditambahi Allah, Pak, berat Pak melepaskan semua itu Pak. Kalau sudah kadung darah mendaging dan mendarah dalam diri kita, lepasane susah. Wis jenengane sing dereng kadung ojo sampak. Iku kalau bisa. Jangan sampai, sebab pelepasan yang namanya makhluk di dalam alam mukasafah itu lebih berat daripada pelepasan makhluk di alam mukhadoroh.
Nggih. Kalau di alam kasafat dikejar-kejar terus Pak. Padahal jenengan sudah melepaskan diri, masih dikejar. Cari ini Mbah Surip lu, dikejar-kejar, aku dikejar-kejar, terus dikejar. Makanya kalau backingan sampai tidak langsung pusat Allah, nggak kuat Pak. Udah ampun gitu. Kata laukana sehingga senajan ono opo makanuhu panggonane ilmu karomah iku baidan adoh ya sanad haba mongko bakal budal sopo kita ilahi krono arai mendapatkan ilmu tersebut, ilaihi maring makanuhu itu. Ngono hatta laukana senajan ono apa makanuhu panggonane ilmu iku baidan adoh, walaupun jauh sanadaba mongko bakal budal sapa kita ilaihi krono arai mendapatkan ilmu tersebut utawa ning di makanuhu. Walaupun itu jauh pasti kita akan cari itu Pak, kita akan cari itu karena itu kita anggap sesuatu yang terpenting, kita akan mencari. Pernah Pak kami itu diperintahkan berjalan mulai dari Kediri sampai rumah sini jalan kaki sama teman saya, anak mana itu, anak Krian. Itu kata guru, kamu harus jalan kaki telasan sampai di rumah, nggak boleh naik sepeda ontel zaman niko, nggak boleh, harus jalan kaki. Ada mobil yang menawani numpang nggak mau Pak, iku iling zamane ilmu pleca-plece jenenge. Namine ilmu pleca-plece. Basa mantrane Jawa ya ta, sampeyan nanti dengar mungkin ya. Ilmu sing kanggo ngrewes ususe wong sing nyegat, entah sing nyegat polisi, entah sing nyegat preman, entah sing nyegat nopo mawon. Namanya ilmu pleca-plece. Dadi wonten rapalane, Pak. Rapalane mboten asal disebut, ditulis mboten asal kudu diapalno tok. Dadi sing nyegat iku awak dhewe iku nggo ngene iki lho. Klambi diunyet ngene. Dadi polisine niku mulet kepesing kepuyuh wis pokoke gak sida ngoten lho. Dadi golek WC dan sebagainya, masalah perutnya mules nih sing lah, ususnya di perut lho Pak. Ibarate apa jenis ibarate meres-meres usus. Dadi nggih langsung ngoten niku. Tapi untungnya gak hasil. Untungnya gak hasil. Mungkin kok hasil pada waktu itu ya mungkin loh Pak. Metu sak metu ana wong gak seneng nak peludit ini. Hadi nang terminal, kae tak nyono. Ketok wong nggo tas gedhe tak peludit ngene. Cek ni murus ngono. Guru kate mulang sing ilmune iku mang gak tak senengi, misale ilmu bahasa Inggris tak peludit ngeten cek murus cek gak sida mulang. Ya suntunge mboten dadi niku biyen. Gak dadi niku wis tutuk omah durung tekan apa jenenge fajar. Fajar niki lho muncul keturon isor bedhug lha ya wis modar tagak kon wis. Bon cerita mawon niku wis pengalaman zaman nom-nom sampean kali kula biyen ya. Wis ngono kuwi ngoten. Indama tatkalane apa ya ta'allaku
kang gumantung hubungan apa ma iku al amru perkorone ilmu bisahri kelawan kesaktian. Walaupun itu jauh Pak, maka kita pasti akan mencari dan mendatangi, apalagi ilmu yang berkenaan dengan kesaktian. Wih semangat pol pun, semangat itu isok mabur gak isok medun ya, ilmu sakti ngilang gak isok balik sakti ilmu. Termasuk itu ilmu kesaktian, ilmu panglimunan. Padahal nek ilmu panglimunan itu ada Pak di dalam surah apa itu? Sing zamane Kanjeng Nabi iku mau dibunuh oleh kafir Quraisy nih. Ayatnya ngene, la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Aku gak ngijazahno lho ya. Enggak, cuman tak kandhani tok. Itu ngilmu sing kanggo wong liya ora iso ndelok jenengan. Jenengan bisa melihat sana, sana enggak bisa melihat jenengan. Jenengan tahu kliwar-kliwere wong ning ngarep sampeyan tahu. Tapi sana enggak bisa tahu jenengan. Ngetesin iku ketika saat sampean habis riyadhah, sampean iku harus di tempat yang biasanya orang masuki. Yang orang masuki iku enggak ada orang. Katakanlah ada WC umum ya. WC umum. Sampean kudu mlebu WC umum. Nanti kalau ada orang yang mau beol ke situ, nek orang itu nggak melihat sampean nggak balik, berarti wong iku nggak bisa melihat, berarti dadi. Jadi sampean harus ada di bawah kloset itu Pak, tengok kloset ngoten. Nek sampean kena diuyui wong iku wong gak melayu, berarti ngilmumu dadi. Ngoten lho. Tadi korban diuyui terlebih dahulu. Anu son, kula niku wong lanang, oleh nyoba nanggone wisine wong wedok, ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek orang itu, nek ilmumu gak dadi berarti orang itu bisa gak jadi nang WC. Paling jenengan dicelatu. Pak nanti saya itu di mana itu di bandara itu kan ada WC laki, WC umum ya. Gambare ono roke berarti hanya orang Nanti kula niki keliru kok Pak. Nanti keliru tapi kula sarungan. Tapi dibiarkan oleh petugas ono bagiane sing anu. Dikira saya perempuan masuk mawon. Dosane mriku dilok nambah wong wedok ngono. Diseneni, "Pak, ini laki-laki bukan perempuan. Aku dini mboten sengaja. Wis pokoke mlebu bleng ngoten." Akhirnya nggih diseneni. Diseneni kula. Loh, di situ ada setiap bandara itu pasti ada WC laki-laki, WC perempuan ada. Ya sampean tes ning kono ae. Nek wong wedoki gak ero berarti dadi sampean. Tapi siap-siap kepancuran dulu baru dadi. Nek wonge girap-girap wedi oh berarti gak dadi, ulangi maneh. Lah wong riyadhah iku tidak boleh ketemu orang ya Pak. Dalam 7 hari 7 malam itu gak boleh ketemu orang. Berarti mensiasati teng pundi sampean terserah. Iku kaifiyahnya itu di situ ada. Tapi engko nek gak iso balik, lho. Selamanya nggak bisa orang melihat jenengan. Enak lah ngene mboten neco. Nek gak iso balik, mangkane ana ilmu penglimunan niku ngilang gak iso balik. Lah nek pas ketepaan teng mriku ya jenengan wis geblak kembing ngoten lho. Geblak kembing berarti
khodamin iku muring-muring jenengan Ka'bah. Loh, Pak, untuk meninggalkan hal seperti itu ketika saat hati ruh sudah tahu kebenaran loh ya, untuk kepada Allah susahnya setengah mati daripada kita melepaskan jeratan urusan dunia mukhadharah kasunyatan iki. Wis gak usah, awak dhewe wis umur tuwek-tuwek Pak, parane kate matek wis gak reno-reno. Ya wis difokusi dikiri. Wa hadza utawi ilmu huwa ya hadza iku rijauhu, harapan kita khosotan kang khusus. Kaununa utawi anane kita iku ru'asaun, dadi imam majmu'atan kang ana ing dalem tengah-tengah pengikut banyak. Rijauna, harapan yang seperti ini, harapan memiliki ilmu kesaktian itu loh Pak maksudnya. Harapan yang seperti ini, apalagi kita itu posisi kita sebagai ru'usa apa? Pemimpin sebuah kelompok. Lah iki. Hal itu penting bagi kita apabila kita mempunyai status sebagai pemimpin sebuah kelompok atau geng. Lah ngeten nggih. Geng atau kelompok yang disegani, preman, nguliku segala penting Pak iki. Sebab apa? Untuk biar anak buah segan dan lain sebagainya. Iki masa-masa muda. Nek masa umur jenengan kali kula wis 40 punjul ini ya Allah. Wis preyo nek pancen ngono wis bersenono semuanya, bersenono. Karena ini enggak penting buat kita, karena kita jalurnya sudah beda. Wal mustama'u, lan utawi masyarakat umuman ing dalem umumi, labuda mesti ayataro'a opo-opo ayatarofa'ah ing yento angka sopo angka al mustama'a wa yahdari makah. Al mustama'u utawi masyarakat umuman ing dalam umume iku labuda ora kena ora tegese mesti ngono. Apa ayatarafa'a ing yento segan sopo-sopo masyarakat angka saking sira. Al mustama'a kelawan sekabehane wayah tarima kalan mulyaake sopo mustama'a masyarakat ka ing sira alasane li anaka krana sebab sak temene sira iku du karomatan wong sing duweni karomah. Jadi masyarakat itu mesti segan Mbak nang sampean, bahkan memuliakan jenengan karena Anda sesungguhnya yang memiliki karomah. Ini masyarakat yo tidak ngerti kalau karomah itu milik Allah, ngerti ini milik si dia. Otomatis pujaan masyarakat kepada si dia makhluk tadi. Terus sing salah iki sing ndi to son? Lah sing dimulyak niku ya ngapunten ya ora ngerti. Sing mulyakne ya ora ngerti kalau semua itu milik Allah. Inilah Pak proses kita semuanya itu dulu memang seperti itu. Bal adha balik luweh sumpek meneh, luweh konyol maneh. Mindalika saking mengkono-mengkono dul karomah
iku innaka sak temene sira iku waliyun nyono dadi wali. Padahal an sifatil wali sak temene piro-piro sifate wali fi kitabillahi ta'ala ing dalam kitabe Allah ta'ala iku qad bayyana temen-temen jelasake sapa Allah fi surati Yunus ing dalam surat Yunus. Mboten enten Mbak qad bayyana iku ilang. Mbuh maburna ndi mangke sampean tulis qad bayyana kang temen-temen wis njelasake sapa Allah ning surat apa Yunus ayat 62-63. Isine surat ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Bahkan lebih konyol lagi, orang-orang itu menganggap bahwasanya jenengan yang punya karomah itu jelas wali. Lah piye Pak duite ora entek. Terus maneh mengerti orang sebelum ngomong sudah diketahui isi hati jenengan. Kekarepan yang akan diunculno iku jenengan sudah tahu. Pada umumnya di tengah masyarakat salah satu tanda wali masyarakat lagi ya, masyarakat umum, apabila orang itu tahu yang sebelum terjadi itu disebut wali. Padahal bagaimana komentar Allah, dawai Allah tentang wali di dalam surat Yunus 62-63? Ala iling-iling inna aulia Allah sak temeni piro-piro kekasih Allah ikulah khaufun ora ono ati rasa wedi alaihim ing atase aulia aila khaufa alaihim mimma yalqauna maksudnya tidak ada rasa takut mimma saking opo yalqauna kang padha ngadepi sapa wali fil akhirati ing dalam urusan akhirat. Artine beliau ketika ada di dunia itu Pak ya, dia itu tidak ada rasa takut dengan apa nasib keadaan sukning akhirat. Neraka tah, surga tah, ndak. Mengapa demikian? Karena hatinya sudah tahu bahwasanya mana ibadah yang mesti diterima dan ditolak, tahu. Dan dia tahu saat di dunia itu apa yang terjadi semata-mata itu adalah Allah. Jadi men semai. Maka ini ayatnya la khaufun alaihim, begitu. Sehingga apa untuk hari esok, hari sekarang belum ditampakkan oleh Allah apa yang akan terjadi besok. Dia itulah khaufun, ngadepi hari berikutnya dia tidak ada rasa takut karena sudah tahu semua itu sudah ada yang noto. Karena imannya beliau itu sudah tidak pada makhluk, dan makhluknya sudah tidak ada untuk berkepentingan di dalam apapun bentuk keadaan, nggak ada. Beliau hanya Allah. Makanya bahasa saya ketika saat Syekh Siti Jenar ditanya mana yang namanya Syekh Siti Jenar, nggak ada. Yang ada siapa? Allah. Itu benar sudah. Miturut hati aulia illah. Memang betul. Cuman pertanyaannya itu betul enggak itu terjadi pada masa itu? Kita kan tahu nanti cerita film lah ngoten ya. Kejadiannya aslinya zaman kita enggak menangi Pak. Apakah sejarah itu betul memang terjadi? Bisa jadi.
bahasa kesimpulan saya gini Pak, jikalau Raden Said atau para wali songo yang katanya memberikan hukuman mati gitu, itu wali Allah, aulia yang dimaksud surat apa namanya ini, surat Yunus iki, gak mungkin Pak melakukan tindakan seperti itu. Paling tidak loh ya, itu adalah sesuatu yang harus disembunyikan. Secara dohir harus disembunyikan. Berupa apa? Berupa faktulu anfusakum, membunuh keakuan. Kalau betul-betul para wali songo itu aulia ilah ya, gak mungkin itu terjadi. Secara fisik lo ya, gak mungkin itu terjadi. Kalau itu bukan aulia ilah, ulama syariat, penegak syariat, ya saya akui bisa terjadi itu. Karena ulama syariat itu nemen oleh benci terhadap pelaku-pelaku tasawuf itu, benci banget. Yun sewu, siapa yang membunuh Sayyidina Ali Hasan Husain yang kita sebut golongan Khawarid? Beliau itu Pak ngelmuni Quran ngetepal Pak. Ngetepal, tahu ngetepal? Ngalimnya duduk-duduk. Bukan sembarang orang lah. Tentang ilmu hukum dohiriyah luar biasa. Inilah maksud dibalik mengapa Sayyidina Ali mengatakan, satu ilmu ini jikalau ku sampaikan, darahku akan dihalalkan oleh kaum muslimin. Loh, di sini Pak. Tapi apa mungkin beliau menyembunyikan sementara Rasulullah itu gelar? Kalau betul-betul tabi'inahu, pengikuti Rasulullah betul-betul, pasti dia sampaikan. Nanti kita akan ketemu Al-Quranul Qadim Pak. Siapa sih sebetulnya orang yang menyembunyikan wahyu Allah? Niki cara hukumane niku intipin rokok. Sudah tahu iku kebenaran tapi disembunyikan. Ngapunten, kalau kita tarik secara pribadi, ya nafsu itu yang tidak mengizinkan babakan tauhid itu digelar, sehingga ruh sampai nggak boleh memahami atau mengerti tentang fungsi di dalam risalah tauhid, nggak boleh. Itulah orang-orang yang menyembunyikan wahyu kebenaran Allah. Sebab jikalau jenengan lepas dari pengawasan nafsu utul, lepas sehingga Anda menerima tauhid dan mengamalkan, wis nafsu iku gak oleh bagian Pak, boleh kuru-kuru. Ibarat pohon basariah layu lama-lama, purut tapi gak iso mate. Tom Jerry niku rutuh teko loteng ya, keklindes teleler, amen tinggal lah, nggak tewangi maneh. Tom and Jerry iku jenenge film karton. Niki nek mbok biyen son kelas iku film setan niku nek ngarani. Aja ndelok film setan. Lah nek unyil mbok, unyil iku yo merep ae, cuman yo gak apa-apa tapi jok susui. Sono kok nang embong kono golek nontok kula. Embong gedhe mriko lho, malah aku arek pira ngono wis. Ati jeblok-jeblok ngene saweneng mari teko ngarit dina Minggu ngono wis langsung pret. Nyuwun sewu suwale niki ana kacamatane mburi. Wis gak apa-apa ngene yo gak isin kok yo an. Jenenge arek cilik ya to. Ngono iku ya sabar ya pas iku sing duwe iku jenenge Pak Soleh mbok sapa biyen iku. Ngono iku ya meneng ae wis.
Ya kadang diwenehi kates. Nah. 12 ngono bae Pak ya. Terus napa niku semangka ngene iki wis semangka. Nek semangka niku kula pangan sak kulite Pak niku. Merga enak. Dhisik kula eling kepengin mangan duren ngoten nang nggih nang polisi-polisi kono nang sampah-sampah iku luru isine niku lho. Isine kan mesti dibuang to Pak ya. Meniku tak digresek gomole ngomong mbok wonten duren. Oh iya ngono tunun. Ditunu Pak. Niku tak pangan molor-molor ini. Mbok enak mbok ngono njajal. Iya kene ngene. Ambek mbok ya mek emak nyeluk emak ngene. Enak ya. Ga iso mangan daginge ya mangan isine ngono. Wis anggepane mangan duren ngono. Lho enak Pak iku isine iku pun dibuak sampean goreng lak gaurih. Nggih. Bon dimang walahum yakzanunan ora ono utawi mereka iku yakzanuna podo khawatir podo gelisah sapa ladina ai alama fatahum fit dunya tegese alama ing atase apa fatahum kang ngepotake hum ing mah hum ing apa ma ing mereka fit dunya ing dalam urusan dunya ora ana atine mereka itu duweni khawatir gelisah ditinggal bojone murik nang omahe maratuwa wis jarno ae Pak aja gelisah wis ben karena beliau-beliau itu tidak memandang makhluke memandang ning kono ana Allah sing duwe karep pure nangone wong tuane wis jarno ae engko nak kapok nek wis pegel balik gak usah disusul tuman nek sampean susul iku jarno nek wis pegel kok balik dhewe nek sampean susul sesuk purip maneh alah gak lali disusul sama Bu dadi Pak iku nek mentoto sampean jarno ae wis kewajiban sampean iku nglayani nyiapi kopi, nyiapi dari sampean siapno bati pangan gak dipangan urusan engko nek luwih gara gak dipangan nah ngoten lho jarno ae yang dimaksud aulia kekasih Allah iku rupane alladzina wong akeh amanu kang duweni iman sapa alladzina atine maksude iman yang bagaimana wakanulan ono sopo alladzina amanu iku yatakuna wis podo ihsan kabeh berarti wis makrifat jadi tidak hanya beriman tapi imannya sudah ihsan inna sahwata tasuddu inna sahwata sak temene nafsu iku tasudu nyeret apa syahwat o nafsu nyeret kolbal insani ing atine menungso watu sairulan nyeret maneh nang pangrasa apa syahwat ing atine manungso bi annahu kelawan sak temene kolbul insan iku al aqwa merasa apa merasa luweh kuat awil aktsaru apane ikhtiroman utawa akeh-akeh apane ikhtaroman luweh apa luweh mulya wa khaufan lan luweh apa luweh diwedeni minal kasirina saking pira-pira akeh wong sesungguhnya nafsu itu akan menyeret hatimu untuk merasa bahwasannya dirimu itu orang yang lebih kuat, dirimu orang yang lebih disegani, dirimu orang yang lebih ditakuti oleh orang-orang banyak. Iku karepe pancen nek nggawa karomah itu ngoten ya Pak. Ya Allah sing ngerti, sing durung ngerti ya gak wedi, mbasa terjadi sesuatu. Misalnya ono rame bisu tenan gak iso ngomong wedi jelas gitu
Wedi. Ciker tanganmu, cuwiker maneh ngene. Ya mesti wedi ta wong. Niku ada namanya sabda larangan. Montrone niku zat sifat asma af'al gabungane dadi hayat niku. Aku kang ijazahno cuman yo tak kandhani ngene ta. Wis monggo jenengan kali kula wis gak usah. Wis gak penting gitu. Sabda larangan niku gak penting. Iki zaman biyen ngoten no. Yaiku omongane mandi. Umume omongane mandi. Misale ana wong disebda jatuh tenan. Aja mulih engko nek mulih awakmu kecelakaan, meksa kecelakaan tenan. Nah. Ini Bapak Ibu ada namanya ilmu namanya sabda larangan. Pengendikan yang dilarang. Lah wis itu termasuk seneng apabila ahli hijab niki. Makane konten iki nek krung ahli hijab goleki Pak ngoten. Tawakok ya aku ngomong biyen niku saiki wis gak lho wis enak jawab aku. Biyen saiki wis wis gak goleki ibunan. Wa min hunalan ngono wa min hunalan saking ing dalem mengkunu wa min hunal ing dalem kene panggonan yakunu ana apa atakab baru. Apa at-takabbaru sifat takabur wal ainadu lan sifat apa bludrek. Apa bludrek? Keras kepala. Fatal abu. Bika apa asahwatu alladhi ngunu wa min huna lan saking kene panggonan yakunu ana apa atakabur sifat takabur wal inatu lan sifat keras kepala fatal abu mongko gawe pepaes gawe ngepii ngono lho ngepii bika kelawan ati sira apa asyahwatu nafsu alati kang tuhlikuka kang duwe tujuan ngancurake apa nafsu ka ing ati sira fid dunya wal akhirah. Disinilah Bapak Ibu sifat sombong itu dipermainkan oleh nafsu. Yang nafsu itu punya tujuan supaya menghancurkan rohaniah Anda baik dunia maupun akhirat. Ujung-ujungnya nanti jenengan ini berbangga diri dengan karomah, dan disitulah takabur semakin besar. Di mata Allah itulah rohaniah yang hancur, baik di dunia lebih-lebih di akhirat. Kehancuran rohaniah, pintu untuk sampai rahmat iku Allah tutup. Saweneng Pak. Nafsu nek koyo ngeten seneng. Mungkin dhisik pernah dulu kita dengarkan guru cerita tentang setan. Setan iku yo ketika saat kau kepinginan bermaksiat, setan mendaworong. Wes. Terus Anda jatuh maksiat. Setelah Anda melakoni maksiat, setan girang ngepol. Luar biasa girangnya. Girang apa bahasa Indonesia? Bahagia, menari-nari, jenengan menelangsa. Apa? Nelongso. Nah, bahasa Indonesia? Menyesali lah ngono ta. Makane bener ceritane ning Quran, Nabi Adam iku nelongso alias menyesali setelah makan buah khuldi. Iku yo setan iku gawe wirang. Misalnya kamu poso, yo
digodha ambek setan. Ning atimu iku mangano iku enak, gak ono wong roh, gak ono wong roh. Mangan, Pak. Basa wis mari. Iya mengkare didik lapo to. Pak nyun sewu. Sinkron enggak ambek satu keterangan bulan puasa iku setan dicancang. Kalau dicancang kan gak ucul. Lah kok sih akeh lokalisasi buka wong maksiat. Logikane seperti itu, gak sinkron, Pak. Lah yang bener ya apa ben sinkron? Ngene lho dulur. Sing dimaksud setan dicancang itu hanya pada hati orang-orang yang sudah tahu antara yang hak dengan yang batil, terus keakuanmu itu dicancang sehingga kau tidak muncul keakuan makhluk tapi keakuannya Allah. Ikulah sing dimaksud dicancang. Kak bulan Ramadan ini setan kabeh dicancang, nggak iso keluar. Terus wong sing ahli adab iku kuburan iku oleh dispensasi gak dihukum. Lah ngoten nggih? Pak nyun sewu nek setan gak nek dicancang. Kok yo atine wong-wong sasi Ramadan iki nyun sewu. Sing sir biasa ono lokalisasi yo sik panggah ning lokalisasi. Sing korupsi yo panggah. Lho setan iku berarti ucul, duduk son apa? Iku setan roban. Setan roban ono maneh setan roban. Ya Allah. Ya iku lho Pak, nafsu sebetulnya dicancang iku ketika saat hati jenengan ini melaksanakan zikir itulah sing dimaksud setan dicancang kan gak menunggu Ramadan. Lah mboten ta. Ramadan iku mung sanepan mawon. Watiba usahwati utawi ngikuti nafsu syahwat iku min asbabil kufri saking sebabe pira-pira sebabe kekufuran, ati kekufuran, wal halaki lan ati kehancuran. Wa taqaddama lan wis den terangake fi surati Toha ing dalam surat Toha ayat 16. Surat Toha ayat 16. Jangan kau mengikuti nafsu, sebab itu nanti akan menjadikan dirimu itu jatuh dalam kekufuran dan kehancuran. Oleh sebab itu fala yasuddannaka Muhammad, janganlah kau memalingkan hatimu anha saking alam musyahadah. Fala yasuddannaka mongko ojo malingno memalingkan dirimu he salik anha saking makom musyahadah hanya gara-gara Anda seneng ning alam mukasafah, duduk manis dadi wong karomah, terus gak gelem melihat alam musyahadah. Gara-gara ning alam muhadharah kau ini menjadi pejabat, kau menjadi orang yang alim, kau menjadi orang yang kaya raya, hati gak mau melihat alam musyahadah. Muhammad, jangan kau palingkan dirimu dari alam itu. Kau palingkan itu, jangan kau tidak menoleh, ngono lho. Jangan indah-indah kamu melihat alam dunia, akhirnya alam akhirat itu tidak kau lihat. Karepe ngono. Ojo Muhammad. Ai al imani yaumil qiyamah, bahasa syariat maksudnya anha itu adalah jangan pernah kau tidak beriman terhadap hari kiamat. Jangan. Iki syariat lho Pak ya. Cuman makrifati jenengan itu adalah alam musyahadah. Man ing wong la yu'minu berarti gak oleh mengikuti terhadap siapa man ing wong la yu'minu kang ora beriman sapa man biya kelawan
yaumil qiyamah, atau orang yang tidak meyakini adanya alam akhirat ini, jangan kau ikuti. Orang yang tidak mau dan tidak percaya tentang masalah alam musyahadah, jangan kau ikuti mereka. Ngoten. Ail kafiro tegese la yu'minun, ail kafiro tegese wong-wong sing ketutup atine. Sebab apa? Wattaba'a, lan padha ngikuti sapa wong sing wong sing ketutup atine, hawahu ing hawa nafsune wong kuwi mau. Ai man tegese wong yaghraku kang tenggelam sapa man fi af'alin ing dalem pira-pira laku muharramatin kang den haramake indallahi ing ngersani Gusti Allah, nyatane laku minal ladzati saking kenikmatan azzailati kang bangsa saknalika sementara, berarti kesenangan dunia. Jikalau kau mengikuti Muhammad, ya fatarda mongko dadi hancur binasa sira. Mimma saking apa yusabibu kang nyebabake apa malaka maring sira al halaka ing kehancuran. Salid, ojo pisan-pisan kau mengikuti orang-orang yang tidak percaya terhadap alam musyahadah, atau orang-orang yang mendustai terhadap yang namanya pertemuan terhadap Allah. Yang mereka itu beriman pertemuan itu nanti jatuhnya di alam akhirat. Yang alam akhirat itu akan terjadi setelah hari kiamat. Terus bagaimana ayat yang menjelaskan qad khasirul ladzina kadzabu biliqa illah hatta idza ja'at humus sa'atu baghdata? Bagaimana ayat itu menjelaskan bahwasanya sungguh sengsara bagi orang-orang saat di dunia mendustakan terhadap pertemuan pada Allah. Artinya ning dunya gak gelem ketemu Gusti Allah atine, ruhnya, tetapi senang bertemu kesenangan dunia. Hal ini terjadi ketika saat dia sudah sampai pada detik-detik waktu yang sudah Allah pastikan datang, yaitu kematian. Ya hasrotana, akhirnya mereka mengatakan, aduh sengsara ingsun, getun aku dengan apa yang sudah aku lalaikan. Wis sep kasep. Gusti bangsulno aku, kembalikan aku ke dunia walau sesaat, saya tak taubatan nasuhan. Tae'ah Gusti Allah ngoten, bayan awakmu wis tak kandhani kaya ngoten lewat cocote klason, cocote si A si B si C. Ya kuwi sik panggah ra percaya. Ngono ta. Wis akhiri rasakno ngono kuwi ya apa ngono. Ya pun mumpung durung Pak ngoten. Fasal wal khulasatu lan utawi ringkesane iku annal karomata sak temene karomah al maujudatan kang maujud fil insani ing dalem menungso iku hiya utawi karomah iku allati kang taj'alu kang dadekake apa karomah al insana ing atine menungso dadi ati sing ya apa mahjuban kelawan dadi ati kang den tutup anrebi saking pangerane insan. Sesungguhnya karomah itu yang ada pada diri manusia bisa jadi itu menjadikan tutupnya hati dari Allah terhadap dirinya. Sebab apa Pak itu? Ya sebab jenengan kali kula kadung seneng dengan karomah
dan satu sisi kita abaikan seruane Allah. Fayusbihu mongko dadi apa alqalbu ati kumudliman, dadi ati sing peteng, yaiki sing disebut ati kang peteng. Al awwalatu waz zaujatu wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.